Mu nthawi imene kafukufuku wachiwiri ali nkati kuchitika, anthu akufuna adziwe kuti kodi zinthu zinatani, ndipo anthu akufuna adziwe kuti kodi nanga olakwa ndi ndani, apezeka nanga akapezeka chimene chisatire ndi chani. Mu nthawi imene zinthu zambiri china chilichonse chikhoza kuchitika, amene ndi Moses Kunkuyo walankhulapo kuti nkhani yokhuzana ndi black box ikuyeneka ifufuzidwe kwambiri. Ndikutheka iyeyo wachita izi chifukwa chokuti walandira chitonzo chochuluka. Ndikutheka kuti iyeyo walemba mawu awa chifukwa chokuti wamva nkhani zambiri. Namiwa mu nthawi imene amapangisa press briefing yake lachiwiri lapa 26 May analankhula zinthu zambiri. Mmene makwana 6 koloko adalengeza kuti tasiya kusaka ndege zoona. Vice President wasowa ndege yake yasowa, President wa umunthu wanzeru zake 6 koloko mopanda manyazi akalengeza kuti tasiya kuisaka ndege, anthu kumakhulupirira kuti inali ngozi. Kodi izi ndi zimene zinamupsesa mkuluyo mtima? Tisanapitirire kumva nkhani yokhuzana ndi mmene ntchito yofufuza mmene ndege inagwera ikuyendera, bwanji mulole ndikubwezereni mbuyo pang'ono tioneko mfundo zofunikira zimene zinali mu ripoti la Geomane limene linafotokoza makamaka zimene zinayambisa ngozi ya ndege kuchikangawa. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Ngakhale ndima ungakule chotani ucha ndithu, ngakhale tingaone zowawa zotani ulemerero ukubwera. Dziko la Malawi monga tonse tikudziwa pa 10 June mu chaka cha 2024 mtambo wakuda unatikuta pamene ndege ya asilikali a MDF ija ya Dornier 228 imene inkanyamula wachiwiri kwa president wakale a Saulos Chilima ndi anthu ena okwana 80 inagwera mu nkhalango ya Chikangawa. Anthu ambiri anayamba kufunsa mafunso ambiri okhuza chifukwa chenicheni cha ngoziyi, ndipo ena anayamba kukayikira ngati pali chiwembu, koma ripoti lochokera ku Geomane linafotokoza zinthu zina momveka bwino komanso zina zimene zinabweresa mafunso ochuluka. Potengera ndi ripoti, akaswiri a bungwe la Geomane lofufuza ngozi za ndege bungwe lija la BFU ananena kuti ngozi sinachitike chifukwa cha sabotage kapena kuphedwa mwadala. Sinachitike ngozi chifukwa chokuti wina wake anafuna kuti ngozi ichitike ayi, koma chifukwa cha nyengo yoyipa, zolakwika zakayendedwe ka ndege komanso kusowa kwa zipangizo zamakono zotetezera makamaka ku ndege imeneyi. Malingana ndi ripoti, ndegeyo inalowa m'mitambo yambiri komanso mvula yamphamvu pamene inkayandikira kumpoto kwa dziko la Malawi. Oyendesa ndege anapitiriza kuyendesa ndegeyo ngakhale kuti maso awo sankathanso kuona bwinobwino kumene ndege ikupita chifukwa cha mitambo ya ndiweyani imene inalipo mu nthawi imeneyo. Akaswiri anati izi zinapangisa kuti oyendesa ndege atsadziwe bwino malo amene iwowo ali, ndipo posiriza ndegeyo inagunda mtengo ndikugwera mu nkhalango ya Chikangawa. Ripoti la Geomane linanenanso kuti ndegeyo inali yakale kwambiri ndipo inali ndi mavuto ambiri azachitetezo. Chimodzi mwa zinthu zimene chinadabwisa anthu kwambiri ndi nkhani yokhuzana ndi black box. Akaswiri anafotokoza kuti ndege ya Dornier 228 imene inagwa
sinali ndi black box yapamwamba monga ma black box amene amapezeka mndege zikuluzikulu zamakono masiku ano. Ndegeyi sinalinso ndi cockpit voice recorder kapenanso flight data recorder. Zipangizo izi zimajambula mawu a oyendesa ndege komanso mmene ndege ikuyendera nthawi zonse. Kuti muimvesese bwino ndi zakuti ndegeja ikamagwa kaya kuti yagwa kaya kuti yaphulika mkati muja kaya kuti mwina mwayambika moto olo kuti inangokhala ndi kaferi yakenakake, oyendesa ndege chifukwa kuti amakhala anthu awiri amakambirana. Zimene zimakambirana zija under panic zimakhala zenizeni zinthu zokuti sana zipange maleheso. Amakambirana zenizeni, amakhala akukambirana wina ndi nzake kaya amayesera kuimba mafoni, china chilichonse chimene chija chimakhala chikupangidwa rekodi. Ndipo izi zikutanthauza kuti palibe black box yomwe inapezeka chifukwa chokuti ndegeyo sinali nawo. Musanasiye video iyi chifukwa chokuti mwina mwake mukhoza kuganiza ngati ndikunama, chifukwa mukhoza kumazifunsa funso lokuti no Samu iwe ufuna uzitinamiza. Moses Kunkuyo nthawi nake anayankhula kuti black box ilipo. Wait, nkhani imene ndiyifotokoza. Kusowa kwa zipangizo izi kunapangisa kuti kufufuza kukhale kuvuta kwambiri chifukwa akaswiri sanathe kumva zokambirana zomaliza za oyendesa ndege kapena kuona bwino zimene zinachitika masekanzi omaliza ndegeyi isanagwe. Anthu ambiri anafunsanso za transponder ya ndegeyo. Transponder ndi chipangizo chimene chimatumiza malo a ndege kuma radar komanso kuma controller tower. Lipotilo linati ndegeyo inataya kulumikizana ndi ma radar pamene inalowa mdera la mapiri ndi mitambo yambiri. Akaswiri akukhulupirira kuti transponder sinalinso kutumiza bwino mauthenga ake. Ichi chinali chizindikiro chakusokonekera kwa magesi kapena mphamvu pa nthawi ya ngoziyo. Kuphatikizapo emergency locator transmitter kapena kuti ELT imene imayenera kutumiza malo a ngoziyo kuti opulumutsa apeze ndege mwachangu inapezeka kuti battery yake inatha ntchito kale kwambiri ndipo battery linatha mu chaka cha 2004. Izi zinapangisa kuti magulu ofufuza ndege atenge nthawi yayitali kwambiri kupeza malo amene ndegeyo inagwera. Ripoti la Germany linamaliza ponena kuti ngozi iyi inachitika chifukwa cha kusakanikirana kwa zinthu zambiri, nyengo yoyipa, kusowa kwa zipangizo zamakono komanso mavuto achitetezo pa ndegeyo. Ngozi inasiya nkhani yakuti ena apha anzawo pa zifukwa za ndale. Pamamveka nkhani yakuti President wa mdziko la Zambia anayimbira Chakwera kumuwuza kuti kumalo kwanuko mu dziko lanulo pamalo akuti pagwera ndege. Ndipo izi Chakwera ananyalanyaza. Awa ndi mawu potengera ndi zimene analankhula namiwa. Achakwera anawuzidwa, analandira telefoni kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lina loyandikana nalo wauza kuti pamalo akuti pagwa ndege. Zonse zimene Achakwera amakamba kuti yayi ndi kudikira malipoti zinali zaboza. Analatawuzidwa nthawi yomweyo kuti panthungwa pagwa ndege, mupite mukaone. Koma ngakhale kuti mu nthawi imene Chilima anali atangwikidwa m'manda kumene ndipo wamkulu ofalisa nkhani kuboma nthawi imeneyo Moses Kunkuyo atafunsidwa mafunso ngati black box ilipo, iyeyo anangoyankhula mawu mwachidule kuti china chilichonse chimene chipezeke pa ndegeyi chikhala chosamalisidwa bwino kwambiri kuti chizagwiritsidwe ntchito pa investigation. Mawu ake ngati klipi imeneyo munayionera analankhula momveka bwino, sanalankhule kuti black box ili ndi iye. Mosusana ndi mmene namiwa akuyankhulira nawo asilikali ene ake anauza wota Nyamilandu mpaka na wota Nyamilandu kumvesesa, ndipo wota Nyamilandu anayankhula ndi pakamwa pake kuti ndege
amene anayipeza ndi asilikali. Ndipo mu video yanga ina yake yambuyo imene ndapanga mu mwezi omwe uno wa May ndinafotokoza kuti ndegeyo amene anapereka direction ya kumene ikhonza kukhala kuti anali masoyala. Timaonera kuti tisanambe china chilichonse ite background tikaonera background panali bwanji malo ano panthongo amene ngozi inachitika ndi timene kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino kuti mangomva kuti ndi paphiri timangomva kuti kulina kusokuliso chigwa mangomva kuti pali mitengo ndi zinayi zovuta kuti tikapita kumakafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinaziona komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji mmene zimakhalira kama nyumba ikacholedwa apolisi amafunsa angomva asanale ma statement lero suti timatenga ma statement timangomva ma story ndi apolisi anatifotokozera ine zinaendera amiso anatifotokozera search and rescue inaenda bwanji komanso malo anapeza bwanji atayipeza ndege anayipeza bwanji nali mu condition yanji komanso matupi anali bwanji atapanga identify minister of health na kusanabwera atifotokoza saizi kupangana verify kuti matupi amene ali ni moyo kapena kusakasaka amene wafa ndani zonse izo dongosololose naenda bwinobwino kusafikira pamapeto ndi izi zithandiza kuti tikamakafunsa mafunso kana mafunso yenelera atuuza mwajongekere kuti ndege anayipeza ndi apolisi sokuti zimene timamva kuti aku Zambia ndene anapeza ndege. Zinthu zingapo zimene zimadabwisa pa ndegeyi zinali zakuti ndi chifukwa chiyani president wa dziko ankafuna kuti azichitidwa updated every 4 hours pamene ndege inali ndi mafuta a hours. Ndi chifukwa chiyani kufufuza matupi akufufuza ndege imeneyi kunayima usiku wapa 10 chifukwa cha kuzizira. Ndi chifukwa chiyani kufufuza kwa ndege imeneyi kunatenga nthawi yayitali. Ndi chifukwa chani maiko a Zambia, Tanzania komanso South Africa sanayitanidwe nawo kuti akathandizire kufufuza ngozi ya ndege imeneyi. M'malo mwake amene anayimbidwa foni kuti alowererepo athandizepo anali a nziko la America. Ndika zambiri zimene zimachitika anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene fete naionera mene imaterera itadusa pakasanga skulu paja inazafika pena pake pamanda pamene inazaima kwa nthawi mwina 10 minutes itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene inali mwamba ili mmalere koma yasisatu miyendo kenaka itatembenuka ndikomati kodi izi zinali zokuti zikanakhonza kuthandiza America itumize ndege kuchokera kwawo pamene tili ndi maneba ngati Zambia ndi South Africa komanso Tanzania amene analiso ndi mahelicopter okuti akanakhonza kuthandiza kuti china chilichonse chichitike bwinobwino. Kodi mmene mukuonera, mmene mukumvera ndi mmene zofufuzazi zikuchitikira, kodi Chilima anachita kuphedwa kapena inali ngozi? Dzina langa ndine Samavita chimene ndingapemphe ndicho kuti mukhale nane limodzi chifukwa chokuti ndikhala ndikumakupasani update after update ya nkhani ya ngozi imeneyi. Ngati mwayikonda video iyi komanso mmene ndafotokozera subscribe lolani kuti ndidziwe maganizo anu mmene mukuganizira anachita kuphedwa kapena inali ngozi. It's your boy Samavita. Bye.